السلام عليكم. طيب في المحاضرات اللي فاتت تكلمنا، أخذنا مقدمة عن أول حاجة مقدمة عن الفارماسيوتيكال بايوتكنولوجي. تكلمنا عن السيل ستراكشر فانكشن والجينيتيك ماتيريال، وأثناء كلامنا عن الجينيتيك ماتيريال اتكلمنا عن أو المولكيول جينيتيك أو the cell. اتكلمنا عن ال DNA وال RNA، الستراكشر اوف DNA. تطرقنا للستراكشر اوف DNA والستراكشر اوف RNA والديفرنس بيناتهم، وكمان اتكلمنا عن الفانكشن اوف DNA والفانكشن اوف different RNAs: messenger RNA, transfer RNA, ribosomal RNA. طيب، وكمان تطرقنا لعملية أو process of DNA replication. قلنا بتحصل أثناء عملية انقسام الخلية، بيحصل duplication للgenetic material of the cell، وعشان السيل لما تنقسم it will be able to transfer its genetic information to the new cell. طيب، what is DNA replication؟ زي ما قلنا it's a process by which the DNA makes a copy of itself during cell division. طيب، زي ما شايفين في الصورة أول حاجة بيكون ال DNA double strand DNA في الحالة الطبيعية. بعد كده بيبدأ يحصل separation لل 2 strand. separation بيحصل عن طريق انزيم، بعدين هنتكلم عنه بالتفصيل. بعد كده بيحصل binding to each strand with a complementary strand, another strand of DNA. كما اتكلمنا هذا الحاجة دي، انه قلنا two strands، كل strand بتحتوي على genetic information of the cell. بعد كده the complementary strand will only complete the structure of the new DNA، يعني ما بتضيف لنا new or additional genetic information، بس هي بتكمل الستراند الأولى اللي هي أو التو ستراند اللي حصل لهم انقسام. زي ما شايفين البروسيس بتحصل. كيف بيحصل الربط بيناتهم؟ زي ما اتكلمنا المرة فاتت قلنا بين البيس بيرز اللي هو ال A وال T وال U، أو في الحالة ال DNA بيكون ال A وال T وال G وال C. فقلنا كل واحد على حسب السيكونس. بعد كده بيجي ال A بيرتبط مع T وال G بيرتبط مع C، وهكذا على حسب السيكونس لحد ما تكتمل عملية الريبليكيشن. بعد كده بينتج لنا two identical DNA molecules. طيب، طيب ال DNA، the structure of DNA it's a two-strand structure run parallel to each other but with opposite alignment or direction. طيب، زي ما شايفين هنا ال alignment of the DNA strand دايما بيكون in opposite directions. واحدة بتبدأ بال third end وبتنتهي بالفيفث، والتانية بتبدأ بالفيفث وبتنتهي بالثيرد. يعني زي ما شايفين مهم انهم هما in two different directions. دي حاجة مهمة، بعدين هنشوف ليه مهمة في عملية ال DNA replication. طيب، السؤال اللي بيطرح نفسه هنا: why is being antiparallel؟ ليه هما antiparallel and what's the advantage of DNA molecule to be in antiparallel structure؟ فأنا عايزكم تشوفوا وتبحثوا عن إجابة للسؤال ده، وبعد كده ممكن إذا في يوم كان بين يعني في فيس تو فيس كلاس وكده ممكن نتناقش في الحاجة دي. فأنا عايزكم تجاوبوا على السؤال ده، إنه ليه ال DNA structure بيكون antiparallel، الادفانتج شنو من الحاجة دي. طيب، ال DNA replication بيكون دايما يوصف بأنه semi conservative. ليه semi conservative؟ لأنه بيكون في one parent DNA strand اللي هي الأوريجينال strand pass to the daughter cell or to the daughter DNA plus
one new strand for each. يعني زي ما شايفين هنا بيكون في old new عشان كده بيسموه semi conservative. طيب زي ما قلنا الأولد هي الوحيدة، الأولد strands هم الوحيدين اللي بيحتووا على genetic informations. النيو strands هو بيكون فقط complementary strands. طيب وين بيحصل ال DNA أو متين بيحصل ال DNA replication؟ So when and where does DNA replication take place؟ طيب عملية السيل ديفيجن اللي هو بيسموها الميتوزيس، زي ما شايفين هي هنا بتحصل في different stages. فالستيج اللي هو بيحصل الفيس اللي بيحصل فيه ال DNA replication يسمى S stage. ال S stage where DNA replication take place. طيب هنا الرسمة دي بتوضح لنا عملية ال different stages of mitosis وكيف بيحصل ال DNA replication. بيكون في الكروموسوم، بعد كده بيحصل انقسام زي ما شايفين هنا للكروموسوم، بعد ما يحصل انقسام للكروموسوم بعد كده بيحصل duplication وبيحصل formation ل two identical daughter cells. طيب زي ما قلنا برضو إنه الكروموسوم هي بتتكون من DNA، هي عبارة عن long strand of DNA condensed strand of DNA. فهنا الرسم ده بوضح لنا عملية الانقسام و formation of two identical cells. طيب DNA replication the process catalyzed or facilitated by lots of enzymes. هنشوفهم إنه كل انزيم وظيفته شنو، والانزيمز دي هي تو انزيمز ومهمته شنو في ال DNA replication process. طيب the first step in DNA replication is unzip the double helix. زي ما قلنا بيحصل separation. The double helix structure will be separated by enzyme called helicase which break the hydrogen bonds. تكلمنا عن الهيدروجين bonds وقلنا هي بتربط لنا between البيزز، هي اللي بتربط لنا two strands together. فالبيجي الهيليكاز enzyme بيعمل break للهيدروجين bonds and therefore break or separate the two strands. طيب helicase separates the two strands زي ما شايفين في الصورة هنا. ال DNA بيتفصل into two strands by the helicase enzyme اللي هو لونه هنا الأزرق ده هو helicase enzyme. طيب break hydrogen bonds. طيب كمان هنا زي ما شايفين double strand DNA بيكون شكله كده. الانزيم بيجي بيفك علينا أو بيفصلهم لنا ل two single strand زي ما شايفين بيفصلهم من بعض، بيفصل الهيدروجين بونز اللي هي رابطة between the two strand. DNA الانزيم اسمه DNA helicase. The separation of the two single strand of the DNA creates a Y shape called replication fork. طيب دي كمان مهمة جدا في عملية replication fork. هي formation of replication fork. It's an important process during the DNA replication. And the two separated strands will act as templates for making the new strands of DNA. زي ما قلنا كل strand will act as a template, separate template for the formation for new DNAs. يعني كل strand will be converted to new DNA. طيب
زي ما شايفين هنا في الستراكشر التو ستراندز، واحدة بتبدأ من الفيفث اند وبتمشي للثيرد اند، والتانية بتبدأ من الثيرد للفيفث. لكن عملية الفورميشن of the new strand always take place from fifth to third direction. طيب sorry، من third to fifth direction. يعني normally the formation of the new strand بيحصل من direction from third to fifth. يعني شنو؟ towards the replication fork. يعني زي ما شايفين هنا بيبدأ من third to fifth، عشان بيبدأ من اليسار لليمين towards the replication fork، دي اللي هي الشكل واي دي. طيب دي عملية الفورميشن of the new strand. النيو ستراند اللي هي بتبدأ من الثيرد to fifth بيسموها leading strand، زي ما شايفين هنا newly synthesized leading strand. لكن من الجهة الأخرى اللي هي هنا another strand will be formed، عشان كل واحدة كل جزء، الجزء الفوق والجزء تحت بعدين لما ينفصلوا يكونوا كل واحد DNA قائم بذاته. طيب لكن الستراند الثانية زي ما قلنا they are running opposite to each other in opposite direction. يعني عملية الفورميشن ما ممكن تحصل من الثيرد to الفيفث، فبيحصل شنو؟ بيحصل formation the second strand running from fifth to third away from the replication fork. This strand is called lagging strand. As a result of their different orientations, the two strands are replicated differently. طيب تاني، هما ال two strands running in opposite directions. عملية building of the new strands اللي هي باللون الأحمر دي دائما بتحصل، اللي هو بتحصل عن طريق ال DNA polymerase. ال DNA polymerase ما بيعمل فورميشن لنيو ستراند إلا في دايركشن واحد اللي هي من 3 ل 5. لكن المشكلة إنه الستراند الثانية من 5 ل3، فهو هيجي عكس، هيجي يشتغل من هنا، هيبدأ من الجزء ده وهيمشي عكس كده. فعشان كده دي بيسموها leading strand أو continuous building. الثانية تسمى زي ما قلنا lagging strand. هنشوف اللي قدام كيف شكله وكيف بيتكونوا والفرق بيناتهم شنو. طيب نجي هنا نشوف فيديو توضيحي بوضح العملية دي. الكلام اللي قلته قبل شوية ده ممكن يكون ما واضح، فعشان كده نشوف الفيديو بوضح لنا الحكاية أكتر. طيب DNA is a molecule made up of two strands, twisted around each other in a double helix shape. Each strand is made up of a sequence of 4 chemical bases, represented by the letters A, C, G, and T. The two strands are complementary. This means that wherever there's a T in one strand, there will be an A in the opposite strand, and wherever there's a C, there will be a G in the other strand. Each strand has a 5' end and a 3' end. The two strands run in opposite directions. This determines how each strand of DNA is replicated. The first step in DNA replication is to separate the two strands. This unzipping is done by an enzyme called helicase and results in the formation of a replication fork. The separated strands each provide a template for creating a new strand of DNA. An enzyme called primase starts the process. This enzyme makes a small piece of RNA called a primer. This marks the starting point for the construction of the new strand of DNA.
An enzyme called DNA polymerase binds to the primer and will make the new strand of DNA. DNA polymerase can only add DNA bases in one direction, from the 5' end to the 3' end. One of the new strands of DNA, the leading strand, is made continuously, the DNA polymerase adding bases one by one in the 5' to 3' direction. The other strand, the lagging strand, cannot be made in this continuous way because it runs in the opposite direction. The DNA polymerase can therefore only make this strand in a series of small chunks called Okazaki fragments. Each fragment is started with an RNA primer. DNA polymerase then adds a short row of DNA bases in the 5' to 3' direction. The next primer is then added further down the lagging strand. Another Okazaki fragment is then made, and the process is repeated again. Once the new DNA has been made, the enzyme exonuclease removes all the RNA primers from both strands of DNA. Another DNA polymerase enzyme then fills in the gaps that are left behind with DNA. Finally, the enzyme DNA ligase seals up the fragments of DNA in both strands to form a continuous double strand. DNA replication is described as semi-conservative because each DNA molecule is made up of one old, conserved strand of DNA and one new one. طيب زي ما شفنا البروسيس عملية ال DNA replication كيف بتحصل بالإنزيمز وكده. طيب زي ما شايفين زي ما قلنا في leading strand اللي هي running from 5th to 3rd والquad discontinuous running from 3rd to 5th. ليه discontinuous؟ لأنه زي ما شفنا في الفيديو بيحصل formation as a fragments. الفراجمنتس اللي اكتشفها عالم اسمه اوكازاكي عشان كده سميت على اسمه. فالحاجة اللي احنا هنا مفروض يعني المهم نعرفها انه في leading strand والlagging strand. اللي leading strand is running towards the replication fork اللي هي قلنا الواي shape و discontinuous strand is running away from the replication fork وهي دي continuous ودي continuous. طيب leading strand short piece of DNA, first short piece of RNA called primer زي ما شفنا في الفيديو, produced by primase, enzyme called primase, comes along and bind to the end of the leading strand, act as a starting point for the DNA synthesis. كانت الخطوة دي كانت يعني زي ما شفناها في الفيديو في بداية الفورميشن of the leading strand بيبدأ ب building block called primer اللي هي بتكون short piece of RNA. طيب بعد كده ال DNA polymerase bind to the leading strand and then walks along it and adding new complementary nucleotide bases اللي هي لما نلاقي ال T بضيف ال A ولما نلاقي ال G بضيف ال C and so on. طيب this sort of replication is called continuous. زي ما قلنا continuous لأنها ما يعني بتكون متواصلة ما في أي انقطاع, ما زي التانية بتكون في شكل fragments. طيب أما lagging numerous RNA primers. ليه numerous؟ أكتر من واحد. ليه؟ لأنه عملية البيلدينج بتكون في different locations. كمان made by the primase enzyme bind at various points along the lagging strand. Chunks of DNA called Okazaki fragments زي ما قلنا سميت على العالم اللي هو اكتشفها are then added to the lagging strand also in the 5th to 3rd direction. زي ما قلنا ال DNA polymerase ما بيبني الستراندز إلا من ال 5th to 3rd. This type of replication is called discontinuous as the Okazaki fragment will need to be joined up later.
كمان زي ما شفنا في الفيديو بيجي انزيم تاني بيعمل ريموف لل RNA برايمرز وبيجي انزيم غيره بيعمل joining لل strand أو الأوكازاكي fragments. هنا زي ما شايفين أول حاجة البرايمر will be joined to the one of the DNA strand by the primase enzyme. بعد كده new strand will be added by DNA polymerase. زي ما شايفين بيبدأ من البرايمر ويبدأ يضيف لنا في النيوكليوتايدز complementary nucleotides. بعد كده different DNA polymerase replaces the DNA with the RNA with DNA. بيجي بيعمل remove زي ما قلنا لل RNA primer وبيبدأ يعمل لها replace ب another piece of DNA وبتكون لنا new strand of DNA. طيب during the replication process زي ما قلنا هي بيحصل لها initiation at many points in the chromosome. زي ما شايفين هنا كله position أو المكان اللي بيحصل فيه replication بيكون على شكل bubble called replication bubbles. This will eventually all meet to form whole replicated strand. يعني الريبليكيشن بيبدأ في مناطق مختلفة بعد كده بيكونوا متجهين في اتجاه بعض لحد ما تنفصل الستراند تماما ويتكون لنا تو DNA separated DNA. زي ما شايفين هنا إذا قلنا هنا ده replication place or where the replication start بيكون شكله كده بيبدأ الانفصال of the two strand على شكل bubble. بعد كده بتجي الانزيمز وبيبدوا يكونوا لنا new strand of DNA بيكون شكله كده زي ما شايفين. اتكلمنا عن الكونتينيوس اللي هي دي واتكلمنا عن الديسكونتينيوس اللي بيكون شكلها كده والبابلز بيكون شكلها كده. بعد كده زي ما قلنا كل ما يتكونوا اوكازاكي فراجمنتس في الديسكونتينيوس بيجي انزيم بربط بيناتهم اللي هو يسمى DNA لايجيز. طيب تاني نشوف عملية تكوين البابلز. يعني مثلا في الحالات الأولى وفي الأيرلي ستيجز بتكون عدد البابلز قليل زي ما شايفين مثلا ممكن يكونوا 2. بعد كده بيبدوا يزيدوا وحجمهم بيكبر لحد ما بيكونوا متجهين نحو بعض وحجمهم بيكبر لحد ما ينفصلوا تماما into two new DNA. يعني ال الخط الأصفر هو old strand والخط الأحمر أو البينك هو النيو ستراند. حتى في الصور اللي ممكن تتأخذ بالميكروسكوب بيكون شكلها كده واضح جدا the formation of replication bubbles under microscope. طيب زي ما قلنا البابلز بتكبر وبتتجه نحو بعض لحد ما يحصل formation ل two daughter DNA molecules. طيب في حاجة اسمها single strand binding proteins. دي بيكون لما يبدأ the enzyme helicase start to separate the two strands هما بيجوا بيرتبطوا بال separated strand to prevent rejoining of the DNA strand عشان ما يرجعوا يلتصقوا تاني ببعض. فهم بيرتبطوا بال two separated strand اللي هم اسمهم single strand binding proteins. بيرتبطوا زي ما شايفين هنا الهيليكيز شغال بيفصل وهم بيجوا بيرتبطوا اللون رمادي بيجوا بيرتبطوا عشان يمنعوا التصاق البراند الستراندز مع بعض تاني. طيب طيب ده كله كلام اتقال زي ما قلنا بيحصل complementary formation of the new strands إن كله base match up with complementary base A مع T و C مع G
والإنزيم إكسونيوكليز ده هو اللي بيعمل ريموف للبرايمر. وبعد كده the gap will be filled with the DNA polymerase. يعني بعد ما نعمل ريموف للبرايمر بيكون في جاب، بيجي ال DNA polymerase بيعمل fill الجاب ب new DNA pieces أو fragments. طيب بعد ما تتكون التو ستراند في عملية اسمها البروف ريدنج، دي بتحصل كمان بال DNA polymerase، وإذا في أي خطأ أو كده بيحصل تعديله. وفي الأخير بيجي إنزيم اسمه DNA ligase زي ما قلنا بيعمل sealed the two strands into two continuous double strand. قلنا the result of the DNA replication is two DNA molecules consisting of one new strand and one old chain of nucleotide. And this is why DNA replication is described as semi-conservative زي ما قلنا. half of the chain is part of the original DNA molecule and the other half is brand new strand. After the replication process, the new strand automatically winds up into a double helix اللي هو الشكل the final structure of the DNA automatically بيحصل. هنا ده اختصار لكل ال processes of the DNA replication، ممكن ترجعوا لها مع الفيديو زي ما قلنا بوضح العملية، عملية ال DNA replication. طب لو إذا حصل خطأ، هل ممكن يحصل خطأ؟ وإذا حصل خطأ during the DNA replication كيف بتصحح؟ بيحصل خطأ، لكن 1 in a million nucleotides is incorrectly paired. 1 in billion, sorry not million, 1 in billion nucleotides is incorrectly paired. يعني الخطأ وارد. إذا افترضنا هنا حصل الخطأ، طيب بيجي انزيم اللي هو nuclease enzyme will cut the damaged DNA strand into 2 points. هنا بيحصل بيعمل cut الانزيم اللي هو قلنا اسمه nuclease into different areas surrounding the damaged area. بعد كده بيجي ال DNA polymerase بيعمل repairing by filling the gap. يعني إذا نعمل remove للدمج part، وبيجي ال DNA polymerase بيعمل fill للدمج أو fill to the gap with correct sequence of nucleotides. بعد كده بيجي DNA ligase بيعمل seal، وكده بيحصل correction للمستيك الحاصل. طيب زي ما قلنا البروف ريدنج بيحصل عن طريق ال DNA polymerase بعد الفورميشن of the two strands بيحصل بروف ريدنج، بعد كده بيحصل السيلينج بال DNA ligase. طيب ده كمان فيديو تاني إذا حابين توضيح أكتر للبروسيس ممكن تشوفوه وترجعوا له. وزي ما قلنا في البداية إنه ليه ال two strands running in opposite directions، فعايزين نشوف نلاقي إجابة للسؤال ده، وإن شاء الله في أقرب فرصة إذا بقت في محاضرة face to face إن شاء الله نشوف نتناقش في الموضوع إن شاء الله. طيب السلام عليكم.